Бүгүн аан дойду үрдүнэн оҕо кинигэтин күнэ бэлиэтэнэр. Маныаха Саха Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы фонда биллэр суруйааччы Альберт Лиханов «Русские мальчики» диэн кинигэ кэмпилиэгин Улуу Кыайыы 70 сылынан уонна Россия үрдүнэн литература сыла биллэриллибитинэн республика библиотекаларыгар бэлэхтиир. Холобур, бүгүн Национальнай библиотека 190 кэмпилиэги тутан олорор, манна 12 сэһэнтэн турар 11 кинигэ көрүллэр. Бу кэпсээннэри ааҕан улаатан эрэр оҕо дойду историятын кытта билсэр сэбиэскэй норуот Сэрии сылларыгар хайдах ыар олоҕу, ыарахан кэмнэри ааспытын билсиэҕэ. Лиханов кэпсээннэрэ патриотическай иитиигэ, Ийэ дойдунан киэҥ туттууга улахан оруоллаахтар. Биһи бу маны улуус библиотекаларыгар тарҕатабыт республика үрдүнэн. Ону буоллаҕына бу билигин бу күҥҥэ уже бу куорат централизованная библиотечная система талла уонна Хаҥалас улууһалла Абый, Нам, Ньурба улуустараллылар уонна атын улуустарга эмиэ бэлэмнэнэн уже ыһыталлар. Ону бу суол хайдах турарынан ылыахтара чугас сытааччылар уже сотору ылаллара буолуо.